Datos curiosos sobre los Opium Birds. 1. Estos pájaros gigantes miden más de 2 metros de alto y son capaces de levitar. 2. Habitan en la Antártida. 3. Han mostrado signos de entender el lenguaje humano y pronunciar ciertas palabras. 4. Un grupo de científicos está actualmente investigando sus hábitos. No parecen mostrar signos de hostilidad. 5. Se mueven en grupos de hasta 7 Opium Birds y se alimentan tanto de animales como de los vegetales que le han proporcionado los científicos.